Ahoi, oleme jälle tagasi. Nagu lubatud, iga nädal üks video. Muidugi ma tegelikult ei taha hästi lubada, sest et me ei tea, mis vahele võib tulla. Aga me proovime nädalas korra ühe video teha ja nüüd ma olen kaamera ees ja Kaspar on kaamera taga, aga me vahetame hoopis ringi, sellepärast et temal on oluliselt rohkem öelda kui minul selle mootori kohta, mida ta teeb. Ja kui me kunagi rääkisime, et GTR-i mootorist tuleb eraldi juttu, siis nüüd on see aeg käes. No tere, Kaspar! No tšau! Käsil on siis meil Skyline'i RB26 mootori kokkupanemine vaikselt. Ma loodan, et see kostab ka, vaat ma hoian seda mikrofoni lähemal sinna. Reporter, jah. Et oleme alustanud siin vaikselt mõõtmistega ja asjade komplekteerimisega. Et õlivann, väntvõll, kolvid on juba kepsu külge pandud. Et siis siin on Viseco seppis kolb. Ma eelmine kord juba vaatasin, me rääkisime sinuga omavahel, et huvitavat tooni on, see nagu titaanikarv oleks, eks ju? Ta on jah. Ma ei ole ennem Viseco'l näinud, et sellist tooni on. Jube siuke sileläik ju. Ja K1 keps. Jah, ei ole maailma kõige kallim ja maailma kõige tugevam, aga antud hetkel on meil tuleb ainult 800 hobujõudu autol, nii et ei ole siin vaja siin priisata. Aga ja üldiselt selle kere ja mudru peale läheb seda raha piisavalt, et ei ole vaja siis iga asja peale panna max out'i. Aga räägi mulle, mis sa veel teinud oled, sa oled ette valmistanud, see põhimõtteliselt ongi komplekteerimiseks, on ju? Põhimõtteliselt küll jah, et saaled olen juba pannud ka külge, mõõtsin saaled ära ka, clearance'i ja vänta tegime ümber. Vändale panime siis õlipumba krae. Mootori vänta? Mootori vända. Et originaalis on ta siia kriipsuni ainult see õlivända krae, ma ei teagi. Õlipumba krae, sest muidu neil juhtub siuke lugu, et selle murrab pooleks. Jah, sest liiga vähe pinda on, sest vaata, siin on lai, aga kui teda on ainult nii palju, nagu siin on, siis ta ongi ainult siin ääre peal põhimõtteliselt. Sa tegidki väikse märke siia? Jaa, ma tegin märke et aru saada. Ja see krae on meil kinni siin on ju kuidagi? Jaa. Krae on istuga peal pluss tiftid. 2,5. Sai... Ja, selle mõttes, et keegi ei taha, et see sealt minema lendab. See konkreetne tükk on muidugi Tomei oma, eks ju? Jaa, see on Tomei oma. Samamoodi on õlivanni selle autoga, selle mootoriga on selles mõttes hea, et kogu maailm on seda tuuninud juba mitukümmend aastat, et seal on kõik ära testitud, katsetatud, sa ei pea midagi väga leiutama ja siin järgmine siis nipp tulebki siis selles õlivanni juures, et see õlipump jääks kunagi kuivale, kui ta ringrada sõidab näiteks. Selle mootori üldse on probleem õlitamisega, et siis siin on sellised ühe poole klapid siis, et õli saab tulla siia sisse, aga välja ei jookse. Ja õlivõttur tuleb siis siia keskele, et õlivõttur oleks kogu aeg õli sees. Ma tulen teisel poole, näitab, vaata siia poole ka seda. Tegid ju üks päev seda upgrade, aga siit on hästi kehva näha muidugi. Siit seest näeb, sul valgust on või? Paneme siit väikse lambi peale. Ei ole, telefoniga tee. See ei näita vist... Näevad, seal all paistab küll. Seal on all pisikesed kanalid. Jah, äravoolu kanalid. Jah, sest et originaalist on need sisuliselt sellised pisikese nõela suurused ja sealt... Jah, 1,5 millised vist, aga nüüd on nad 5 millised. Sest õli koguneb siis siia vanni taha otsa ja ta ei voola siit üle selle randi tagasi karteri põhja juurde, nii et kus kohas on siis õlivõttur. Ja nüüd on need augud on suured ja põhimõtteliselt peaks siis idee poolest ka selline viskoossem õli sealt alla vooluma. Jah, muidu jääb nagu õli toppama siia ja alles kui ta jõuab üle ääre, siis ta tuleb, aga nüüd ta jookseb siit kanalitest juba kiiremini. Ja õlivõttur jääb siis siia niimoodi, et õlivõttur oleks kogu aeg õli sees. Seal pikendust ei pea panema või? Sellest, et õlipump või see õlipumba asend ja karteri põhi on originaalkujuga, eks ju? Ja see on ka bolt-on lahendus. No ei ole vaja kõiki asju ise teha. Kui sul on valmis toodetud tükid, siis tuleb lihtsalt üles leida ja ära tellida, võib-olla siis natukene oma touchi juurde panna, midagi võib-olla parendada, aga nullist ei pea tegema. Antud mootor on lihtsalt niivõrd kuulus, et sellel on lihtsalt nii palju lahendusi välja mõeldud. Kuule, aga vaatame seda kolvi võrdlust. Mulle riiulis on, võta sealt see kolb.
vaata plokikaane peal, kus on hea näidata, see on siis konkreetselt minu enda võidusõiduauto mootorikolb, JT toodab meile seda. Selle kolvi väljatöötamiseks läks meil tegelikult 5-6 aastat, et leida õige profiil, tema kuju ja siis ka see tugevus, et siin see kolvi sõrme pesa ja kui sa vaatad altpoolt, pane need põhjad ligi, siis sa näed, kui palju on nagu liha erinevus. See on meie VQ35 ACR-i kolb on siis 98 mm konkreetsel mootoril meil ja kubatuur on ka siis 3,8 liitrine. No on vahe ju. Midagi ikka on. 3000 hobujõu kolb ja selle kolviga on selliseid asju olnud, et kui me esimesed kolvid tellisime, tegime tegelikult ka päris pikka aega tegime CP-ga koostööd. Pane see mikrofon mulle siia krae külla tagasi, siis ma saan rahulikult rääkida. Tegime CP-ga koostööd, nad tegid meile paar erinevat tüüpi, aga mulle tegelikult ei sobinud, sest et meil oli karteri rõhk oli ikka üks parr ja vahest isegi rohkem. Aga selle kolviga, kui me põhimõtteliselt 4-paarise turborõhuga sõitsime, siis karterisse jõudis 0,2 parrina. Sellist asja saavutada on ikka päris hea. Ja mida vähem on karteris all rõhku, seda rohkem on jõudu mootoril ja seda vähem lendab õli seal ringi. Nii et see on lihtsalt üks väike näide, lihtsalt ütleme siis tavalisele Viseco kolvile võrdluseks ja mitte selleks, et me siia mootorisse peaksime sellised panema, nii et neid on mulle alati 3 komplekti, sest et saada on neid väga keeruline. Selle tellimusaeg on 6 nädalat, 8 nädalat ja täna on juba ilmselt pikem aeg, nii et panen selle kõrvale. Saame rääkida natuke mootoriblokist ka. No aga räägi, mis me mootoribloki juures teinud oleme? No. Sa oled rõngad asjad, oled sa kõik juba paika viilinud? Rõngad on juba, rõngavahed on paigas. Ja sellest vist rääkisime juba, et on värvitud. Meie värvisime ära ta. Remontmõõtu on puuritud, kuna pind oli üsna läbi. Ta oli ilmselt kulunud, jah? No seal olid kohe sügavalt kriipsud sees. Vähe kuuma saanud või? Jah, et nagu kinni oleks jooksnud rõngas midagi. Jah. Plokikaanega on see lugu, et plokikaan on veel pooleli. See on nüüd porditud, aga nüüd põhimõtteliselt plokikaane jupid peaks iga hetk saabuma, saab need ka komplekteerida. Jah, klappide taga seisab hetkel. Ja no vat, see on see tänapäeva tuuning. Siin viimase aasta jooksul on nii palju asju juhtunud, et kui sa tahad täna klappe saada, mida sa varem said 2 päevaga, siis nüüd sa ootad pool aastat ja rohkem, et midagi pole teha. Aga ei, lahe, selles mõttes, et lõpusirge on põhimõtteliselt. Jah. Tuleb hakata kokku lappama vaikselt. Mis sul Mustangis sai? Mustang ootab uusi juppe juba, et... Vesimetta sai peale? Vesimetta on peal, aga... Testida pole saanud muidugi, aga... Hakkaks tagasilda ka jeegemaks tegema. Siin oli häda jah, et selle tagasillaga, et seal polnud vist varrast, mis natukene järgi ei annaks ja kui sa selle autoga slikiga stardid, siis 3-4 sentimeetrit tagasild liikus, lisaks veel difripuksid ja kõike muud, et nüüd ta ootab meil juppe ja siis, kui need on kohal, siis me räägime sellest natuke pikemalt ja näitame, miks, mida nagu vahetama peaks. Jep. Aga lahe, kuule, aga siis kutsu mind jälle siia nurka, kui sul midagi näidata on. No liikat. Jah, ma lähen vaatan Tõnisega üle. Tavai. No Tõnn, räägi, mis teed? Ma olen salaja käinud piilumas, mida Tõnis teeb, ta kogu aeg teeb pikalt eeltööd, iga tööga, mis ta alustab, ta teeb pikalt eeltööd, see on alati selleks hea, et see lõpptulemus saaks parem esiteks ja kogu see tööprotsess võtab oluliselt vähem aega, kui sa oled teinud eeltöö, mõõtnud ära, joonestanud sisse ja kõik välja arvutanud, sest et nüüd, mis siit tuleb, mis auto omas on üldse? No praegu käib siis 2 seti väljalaskkollektori valmistamine. Üks siukene on juba tehtud, siis sõidab Andrese BMW peal, aga praegult on siis valmimas teine tänavaversioon ja läheb siis väiksem turbo peale, aga suurem Westgate. Ehk siis... Et saaks väiksemat rõhku või? Vajadusel? Jah, tänavasõiduks on ikka vähe väiksemat vaja, aga kuna eelmine kollektor ja turbo said liiga efektiivsed ja seal niisugune 0,8-0,9 parri sai nagu miinimum boostiks, et see tähendab 2 seti puhul niisugust 700 jõulist mootorit, siis on
natuke palju tänava jaoks. Mäletan seda, Räägi jaoks on päris normaalne. no oligi, seal oli häda selles, et kui pööre läks suureks, siis oli 1,8 barri oli miinimumpuust ja etanool on nagu ise juba toodab heid gaasi, nii et aga ma lõpuks lahendasin selle probleemi hoopis teistmoodi, ma tegin talle nupu alla segusiibri asendid, see tähendab seda, et kui valid väiksema võimsuse, siis segusiiber 100% ei avane põhjagaasiga, nii et sealt me lahendasime selle häda ära, aga teeme nüüd tänavaautol nii, et suur veskgate ja saame palju mööda lasta, nii et kuule, aga siis kui valmis on, siis ma tulen, tõmbame jälle väikse kateka. Aga sa põhimõtteliselt tegid ta ju 3D joonisena ju arvutis ennem valmis ja siis arvutasid välja kõik kraadid ja lõikasid torud. No jah, nüüd on nagu lihtsam lõigatagi, et praegu sai nagu siia nagu rakist tehtud, et asja saaks siis tulevikus edasi dubleerida. Koopiaid teha? Jah, meie majas 2 J-setid, Honda K-seeria ja Nissani VQ-seeria on väga levinud mootorid, et neile tuleb siis erilahendusi pakkuda. Jah, pole mõtet iga kord nullist alustada, teeme sellise rakise valmis ja siis põhimõtteliselt on konveieri peal, noh, kui nii võib öelda, on ju. Väga konveier vist ei ole, aga selline lihtne töö ei ole. Ja. Aga näeme siis, kui on valmis. Minu selja taga on nüüd siis see üks lubatud auto, mis saabus meile väiksele ümberehitusele ja kes on jälginud Eesti kiirendussporti, siis teab, et see auto sõitis 10,9 klassis ja põhimõtteliselt need mitu hooaega, mis ta seal sõitis ta keskmiselt kogu aeg 10,95. Ei vajatud ikka umbes mõttekas, aga ja kuidas me selle saavutasime, oli see, et mootoril on küll üle 1000 hobujõu, aga et sõita 10,9 ei ole vaja sul 1000 hobujõudu ja ta sõitis kuskil 650-700 hobujõudu, see sõltus siis sellest, kui pidamine rajal on. Ja see oli mul niimoodi tehtud, et kui ta läks liikuma, siis ainult 3500 pöördega ja süüdet piirati seal ala 5-6 sekundit ja rahulikult toodi turborõhk ülesse. Aga kuna miinimumpuust oli 1,8 barri, mis selle etanooli ja põhjagaasiga saavutati, siis seda oli liiga palju ja ta sõitis kiiremini kui 10,9, siis ma tegin ka sellise triki, et kui pool barri puusti saavutatakse, siis keeratakse segusiiber 40% peale mälu järgi ja 40%-lise gaasipedaali asendiga või segusiibri lahtioleku protsendiga sõitis ta siis ilusti indeksisse kuskil 217 kilomeetrit tunnis ja 10,90 oli meil siis target. Konkreetsel autol on siis TH400 käigukast. Vaatame, kas saame süüta sisse. Siis on meil loomulikult Altechi aju, Altechi display ja siin on siis natuke pime muidugi. Siin on siis nupud, üks on traction control ja teine on siis võimsuse nupp, kus ta saab 12 astet valida erinevat võimsust. Ma lähen siit ära, siin on natuke pime ja panen süüte välja uuesti. Ja see üks nupp ongi siis selle jaoks, et kui oli vaja 10,9 sõita näiteks kehvema pidamisega rajal, siis stardivõimsus oli sutsu väiksem ja lõppvõimsus suurem. Tähendab seda, et ta sai kehvema pidamise rajal alustada rahulikumalt ja lõpus kompenseerida siis, et sõita see 10,9. Kui pidamine oli väga hea, siis me pidime starti panema veidi rohkem ja lõpust kärpima. See tähendab seda, et ta sai ise valida 0,1 sekundi täpsusega, millist seadet ta tahab kasutada. Ja täna, kuna see auto tahab kolida siis 9,9 klassi ja sõita ka siis nagu full throttle, eks ju, et põhimõtteliselt täisgaasil, siis me peame siia tegema neid seadeid natuke juurde ja lisaks, kuna ta enam selle autoga tänaval ei sõida, siis keeratakse ka siis see summuti mitte enam põhja alla, vaid siit samast poritiivast välja. Ja kui sa tahad sõita 9,9
siis paneme ka taha varju, sellepärast et meie kiirus võib minna üle 240 km tunnis. Nii et mis ma muud oskan öelda, kui töö läheb lahti ja ka siia sisse saab vaadata või siis siia alla, siis ma näitan teile veel ja veel, aga praeguse hetkeks tõmban otsad kokku. Lähen vaatan, kuidas Lauril läheb, tema tuunib meil veoautot praegu ja see on täna juba 3., nii et tundub, et on jalga lasknud. Nii kui ma selle kaamera käima panen, nii kõik jalga lasevad, aga pole hullu. Järgmine kord tulen nii, et ei ütle ette. Kuulge, subscribe, like ja kommenteerige. Tšau!